News. IFM News. Lokal. 80% na kasaganan ti gobyerno probinsyal para itipan na kaywaya ti Little League Philippines ditoy probinsya. Daytoy yatiin pakaammo ni Miss Helen Rose Domingo iti Provincial Sports Development Office. Kunana, nakalistan na iti playing venues kan na iti agserbicas billeting areas. May naik iti raytoy at dan na iti naisayangkat at taripno nga karang kimasek na napagadalan ka na hensya para iti koordinasyon iti nasa o abanag. Kabayatan na, manamna mga agsangpot na iti makipagpaset ti Little League Philippines manipod iti sabali a region na inton Abril 14 kan marugi daytoy inton Abril 17 agingga iti Abril 25 iti agdama atawon. And so, execution na lang yung gagawin namin. So, bali, sabihin natin 80% ready na tayo for the national finals ng Philippine Series. Ano dagiti venues mong dito iti Ilocos mo? Dagiti venues tayo nga ikit masakop tayo iti Pasukin, kastamit iti Vintar, Bacara, datoy Lawag City, ket baka Burgos kan baka makadanon tayo aging ganaban na. Ano dagiti sports na pagkaayaman ko ang paglilin na ba? Softball and baseball lang. So we are expecting 169 teams all over the Philippines. So darating sila on April 14 and the competition will start at April 17 hanggang 25. So definitely we have a 15-day period na bibisitahin natin sila. Okay, so expected namin is 5,000 pero hopefully maisama nila yung kanilang mga pamilya kasi bakasyon naman ito. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM